Un paysage aux allures de paradis. La Désirade est bien plus qu'un joyau posé sur l'océan. C'est aussi une île qui recèle en son sol de véritables pépites pour les géologues. 62 hectares à l'est de cette terre sont devenus réserves naturelles nationales. La croûte terrestre, invisible de tous et noyée sous les océans, affleure à l'air libre. Un véritable trésor géologique que l'État veut préserver et protéger. Et ce n'est pas tout. Dans la roche volcanique de la Désirade, les experts peuvent lire les débuts de l'histoire de la plaque Caraïbe. Car ici, la pierre est vieille de 150 millions d'années. Tout prélèvement de roches ou d'espèces végétales sera désormais interdit à la pointe Oubliée et à la pointe du Grand Bac.